السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Alhamdulillah, alhamdulillah, Allah pakor wagana meherbani, Allah raham gorí doya gorí onorár muntún uggúa kimoti video loiyóre házir gora báiye. Aziyar ibár endilla uggúa video yar age online or mazé onorár muntú aái no aní. Misá hotá hoiddé no, kobira guná óibo. Tuñí video ibá lof faidé óile tuñí ekkán minit añár hotákan fúno. Duniyair mazé añárar bútore hodún manúic Kuran pakor kessú ayat mane, kessú ayat no mane, kessú hissá mane, kessú hissá no mane. Ítarar bodola ki óibo? Hén hoódde óile aziyar video ibá tuáñttú hámaka lazim tor uore saá foribó. Kuran pakor kessú ayatoré manon, kessú ayatoré no manon, kessú hissá manon, kessú hissá no manon, ín hondilla surotor uore, yián age onoráre añí foila cúru buzái di, toi baade Kuran pakor ayattú pec goijjúm. Hámaka tuñí musolman hásiyote tuáñr uggúa báiyoré, 10 báiyoré tuñí foóñsai no faribá né, aziyar video ekká share gorí? Ó báiyain ókkol, thiañ de no foré. Añára engori hálakot fori giyói de zobanor mazé aiyóre eggúa Kuran ar hádisor video share goitté maincóttu bol foré. Endilla duniyabi video óile maincé házar házar lak lak view ó. View ó de kiyólla, ín beci saá maincé beci share gorí de tolla. Aiyó, Kuran pakor kessú hissá mane de honnín, kessú hissá no mane hoódde ín hon manúic. Video tal mende kiyó buzí faijjó. Foila cúrut añárattú buzíte óile kessú duniyabi mesal loi buzá foribó. Duniyair mazé añára hodún manúic así de zuágan fori, oinno thaimor nomás no fori. Héntoire tuñí kessú Kuranor hissá mainno, kessú no manor. Ek dhoilla manúic faiyó né? Mesal didde ín. Yá baade ar hodún manúic, tuñí 1 bosór óite cúru gorí tuáñr boc, umor 20 bosór foijjonto Kuran pakor ayat manilá, biya goríbar cómot de zoutuk loi boi táikko, tóile Kuran pakor kessú ayat tuñí no mano. Tuáñr bodola, tuáñr sáza ki óibo, Kuran pakor mazé Allaye dahái der, yián zanai diyum. Héndilla tuñí fottíkkan hamor mazé Kuran pakoré manor, Allar hókum mozin solor, héndilla tuñí besa kina goror mazé ar zonoré mari dor. Mane íba Kuran pakor kessú ayat no mano de. Héndilla duniyair mazé fottíkkan ham goror, musolmanor dhaiyarit táki baade musolman hoi forisó dor, cúkkurbaré zuáñiye foror, mane mazé mazé nicá hór, ódde Kuran pakor kessú hissá no manilá de. E manúic ókkolla, e doiyus ókkolla, e hóram maincólla buliyóre Kuran pakor mazé Allah tabaraka wa taalaye ki hoiyé yíannan añára zani loi, baade onoráre kessú hotá lastottu zaiyóre hoiyúm. Video lastok saiba, ar tuáñttú cómoi nai de óile neeli zai faribá, tuáñttú maf saiyí, tuáñr cómoi borbad giyé de, tuáñr yíanolla buliyóre. Ar video ibá tuñí bondú bandure guruf átor mazé, YouTube, Facebookor mazé tuñí zeddúr faro eddúr share goró. Musolman hásiyote añárar bútore 90% manúic Kuran pakor kessú ayat mane, ar kessú hissá no mane. Kiyá? Añí hoiddé no, Kuran pakor mazé Allah tabaraka wa taalaye hoódde, ze maincé héndilla añí Allar Kuranoré kessú hissá manibó, kessú hissá no manibó, ítarar bodola ki age yían zani loi, toi baade video mazé moza aibó de. Aiyó. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض. فما جزاء من يفعل ذلك منكم إلا خزي في الحياة الدنيا ويوم القيامة يردون إلى أشد العذاب وما الله بغافل عما تعملون. Sura Bokara, 85 lombor ayat. Sura Bokara, 85 lombor ayat. Allah tabaraka wa taalaye Kuran pakor mazé hoódde, kitabor kessú hissár sáte iman anon mani, hondilla goríyore kessú hissár sáte iman aní de añára, yían zana no foribó age. Kessú hissáre manon, iman anon. En mani, zuáñr nomazzán foron cúkkurbar eddin, baki edún foroz nomaz eddine fañs ottót dóre. Ene ín beggúnore sáket goríyore, hózob gorí félai, baiththá gorí félai. Ene ebadotor mazé moza aníyore baiththá gorí zuáñgán foron. Ítare hoódde ki, kessú kitabor mazé iman anon, kessú kitabot iman no anon. Kufiri goron. Tóile añárar uore Allah tabaraka wa taalaye eddine fañs ottó nomaz foroz goijjé, fañs ottó ki fañs ottó nomaz fottí uggúa musolmanottún fora foribó, fora foribó, fora foribó. Aiyó, héndilla óile ar uggúa manúic, mane, ebbere gom de mani hoibar nái, biya goríbar cómot zoutuk loilá. Tóile tuñí kessú mainno, kessú sáte Allaró, Kuranor sáte iman ainno, ar kessú sáte kufiri goijjó. Hén goijjó diya. Tóile e maincólla ki? E manúic ínolla buliyóre keén óibo, endilla manúic íne ziíne endilla goijjé, híinolla buliyóre duniyair mazé risuwai óibo. Risuwai hoilé buzó né? Zendilla añára añçor lati gañçor kil ziyán ze emma lati háir. Risuwai mani burayi, ítalla buli ziyán ze emma de ocánti baade cánti nái. Añárar hotár mazé tui beça ziyán ze emma cánti kena for, en hoó de uwa, íbare hoó de risuwai. Íbaye zillot, beizzoti, ziyán ziyán mazé cánti no faibó. Íba honnúa, zibáye Allah tabarak wa taalar Kuran pakor kessú hissá mane, kessú hissá sáte kufiri goré. Éiba manúic. Aiyó, híballa bóliyóre duniyair mazé, duniyair zindigir mazé kessú, buijjó niya, ene endilla risuwai baade kessú nái. Duniyair zindigir mazé ítalla bóliyóre burai baade, hórafi baade, ziyán ziyán mazé lati há baade, ar oinno honó kessú nái. Baade kiyamotor din manúic íbare ki goríbo, yían soóya. Ehón duniyair mazé risuwai, duniyair mazé ziyán ziyán mazé ocánti, duniyair mazé ziyán ziyán mazé tuáñttún cánti kiyán nái. Yían duniyailla sáza, honnúa manúic íba, zibáye Kuran pakor kessú hissá mane. Aññí onoráre hokkán dóri diyí de, zoutuk, cúd, endilla nomás, endilla dahái diyí diri. Allaye zedún Kuran pakor mazé añárálla foroz goijjé, híntu bútottún ziín ze hodún mainnúm. Manir, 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 fottí ekká mani zair, mani zair, thiañ foicá kessú óiye mottor, zokát tán nodilam. Zokát dono, zokát wajib óile ítalla bóli foroz. Ene nomásor thaim azan ói giyé goi, ítalla nomás foroz. Endilla kessú manon, kessú nomanon, kessú foron, kessú noforon. Endilla addáinna musolman ziín añárar bútore 90% manúic, ehón cótkara 90% manúic kessú Kuran pakor hissá loiyóre amol goré. Islam dórmo así de no añára, atikká ekkánar zotuk loi bóli Islam dórmottú neli zaimbo néki? Añára neli zaimbo nohoóir. Ítalla bóli kiyamotor din duniyair mazé risuwai óibo de óibo, duniyair mazé beizzoti óibo de óibo. Risuwai hoilé buzón né báiyain ókkol? Beizzoti óibo de óibo. Akérotor mazé yó ítalla bóliyóre, ítare, ana, يردون إلى أشد العذاب. Ítarare sókto azabor torof lotha zaibo. Ítare sókto azabor torof loiza zaibo, en hoódde báiyain ókkol. Honnúa, manúic íba honnúa, zibá Kuran pakor kessú ayat mane, kessú ayator sáte kufiri goré. Kessú ayator sáte mana adde no mana, kufiri keéngorí goré yían onoráre buzái di. Buijjó né? Zoutuk lon mazé mazé, misá hotá hon mazé mazé, nicá hon, endilla zará asé Kuran pakor kessú ayat mozin amol nogorér, íinoré cúri diyó. Ítara beggúlun, zedún báiyain de endilla gorór, tará beggúlun e ayator mustahek óiba. Duniyair mazé híziyun fid duniya, duniyair mazé manúic íballa bóliyóre risuwai, burai, borbadi, tonozuli baade ar kessú nái. Akérotot keén óibo? Hítare sókto azabor torof lotha zaibo. Beci azabor torof lotha zaibo. Ítare lotha zaibo kiyólla hoiyé de hoi faro ni? Ítara honó uggúa manúic duniyair mazé, akérotor mazé ze honó uggúa manúic hórafir torof zaito nosá. Azabor torof manúic zaito saibó né? Ítare loiza zaibo hoódde. Ítattu zana foribó, ítare loizaibó de. Ze maincé duniyair mazé onorár bútore, añárár bútore kessú Kuranor hissá manor, kessú no manor, ó báiyain ókkol, ó musolman ókkol, aziya aññí edde tuñí cótkara 90% manúic Kuran pakor kessú hissá manir, kessú hissá no manir. Ar ki hoór Allah tabarak wa taala ye, ane, وما الله بغافل عما تعملون. Ar tuáñra ze hammún gorór, ze ziníccún duniyair mazé gorór, kessú manor, kessú no manor, yíanottú behóbor no. Allah yían no zane de no, yíanottú gafel no. Allah becók zane, zani baade yó, mane, tuñí tuáñra ziín gorór híin beggún Allah becók zane, hoi fare en hoódde báiyain ókkol. Aiyó, añárar ehón cómazor mazé tuñí edde aññí sinta gorí sai, kessú Kuran pakor hissá manor ar kessú no manor, endilla házaro manúic cómazor mazé asé. Aiyó, tuáñra aññí dahá di, fouwalla bou aníbar cómot de, baf ekkána gorí muttoki mikká nomás do foré de manúic de, hóde aññí zoutukor hotá hoói no faijjúm. Cómazor mazé ziín beci soler ínor hotá hoóidde. Mane, baffaye eddikká zaibo ói táikke, oçá háttun, mane, dulabái eggúa lagai diyé, bonai eggúa lagai diyé, folana dosana lagai di, ó bái, ín hoó foré né? Uitaror mazé zendilla diyé endilla ari. Gom laiggé né? Uitaror mazé zendilla zoutuk háiye, uitaror mazé zendilla cóor gusto háiye, endilla añáttuno cóor gusto diba diri en hoilo diya. Saiyé. Keén hoiyé de? Dulabái eggúa zaiyére, ín hoó foré né ki? Mobail eggúa hoó foré né, ethac eggúa hoó foré né? Tarfore ehón duniyair mazé zobana uldha ói giyói. Nauzubillahi min zalik. Keén? Maiyafuar bourottú ettí gel bóli. Hare? Morotfuare mohórana diya foredde maiyafuattú morotfua íba loibolla. Kuranor mazé hoiyé né? Tóile iín Kuran pakor kessú hissá manor, kessú hissá no manor, iín hoóde doiyus ókkol, munafek ókkol, hóram manúic, iínolla duniyair mazé risuwai, burai baade kessú nái. Zillot, zillot. Ar jihad pec aiccé añárattún, Arkanor zobinor mazé. Beggún gorír, hóde jihad hoódde yián añárattú aijjó hóde biccác no lager, añára hóde aijjó ónno fair folana dosana, mongot hotá hodún hoiyére, e jihadore torok gorí boi táikko. Example toror hoóidde, zedún Allar Kuranor mazé goittó hoiyé de ham asé, iínor zodi no gorídde óile, iínor bútottún añára yó e ayator mustahek óiyum. Duniyair mazé risuwai óibo de óibo, ahérator dinor mazé keén óibo hoi faro né? ítare sokto azabor torof loiza zaibo. Iín Allah tuáñra goródde becók zane. Kurane Pakor ayat, Sura Bokora, 85 lombor ayat. Arekbar hoóir onorare, zonara zaiyóre sai faribá. Ó báiyain ókkol, tóile añárar bútore cótkara hozon manúic asé Kurane Pakor ayat hoóisse manir, hoóisse no manir? Zuáñgan foillé ekkán fóros, wajibi nomás, zuán nomás, fóros nomás no, fóros nomásor botolar mazé loi giyé de íba, zuán nomás. Íbaré zodi foillé, cátta thiya no foillé, hodún tuñí inkar goijjó, ar hodún mainné tuáñre tuñí báfi só, cúndor gorí añçór tole holla gola diyóre báfi só. Ar yá baade, añárar cómazot mazé, mane, Kurane Pakot mazé Allah tabarak wa taalaye hodún añárálla bóliyóre fóros gorí de ziníc añára torok gorí félair. Héntoile tui kessú Kuranor hissá manor, ar kessú no manor. Kessú manor, kessúr sáte kufíri gorór. Hén hoódde óile azabor mustahék óiban hoódde báiyain ókkol. Etolla bóli onoráre botbadai botbadaiyóre e hotá iín buzáitam saidde, aññí edde one Kurane Pakor furafuri hissár mazé goli zaigói. Kurane Pakor mazé zedún hoiyé iín beggún mana foribó. Toi mainné dóile manúic íballa bóliyóre jonnot asé, íballa bóli jahannam mana ói zaibógói, jahannamottún íbaré ruká zaibó, Allah tabarak wa taalaye manúic íbaré jonnot dibó. Honnúare? Zibáye Allar hókum nobir torika mozin sole. Yá hoçé nobir torika? Yá hodún maiyafuain asé de dari rakíle burá en hoó, dari gín erai félaile 40 bosór óile ítara hoiccá en hoó. Yak boital ókkol asé yá. Yak boital ókkol hodún neille abar. Buijjó né? Baade kessú manúic endilla cída cída mikká óile, nomás dua foré de endilla manúic óile, hóde ítattú hóde zine faiyé falla hóde ítare. Zine faiyé falla hóde dhari. Hóde noóile noké mate beci. Beci matiyóre, ene beci galali goillé, ene ziyán ziyán mazé matilé, ziyán ziyán mazé cóitani goillé, hítare hóde gom lora sora saf. Bas maincór hotá hoidde, beggúnor hotá no abar, beggún no, beggún no. Hodún manúic. Hétolla hoidde añárar bútore córiyot manoiya manúic 10%. Aiyó, aññí edde tuñí duk faidde kiyólla hoi faro né? Kurane Pakore añára fura sek no manidde, etolla bóli fottí ekkán zinícor mazé onorá dahá dim baade yó ala házal kiyas, zedún inor muúmikká tuñí dekíba, Kurane Pakor híssare manon, ar kessú híssare no manon, kufíri goron, ítaralla bóli duniyait mazé risuwai, arbar hoidir, akérator mazé ítarare yuruddúna ila ashaddil azab, sokto azabor torof loiza zaibó. En mani sokto azab Allah tabarak wa taala ítarare dibó, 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 dibó. E azab ín faiyum de yían, tuáñr muúntu añár muúntu Kurane Pakor ayat kúli kúli tuáñrare boyan gorí de en thaimor mazé, e manúic ínolla bóliyóre sokto torin azab óibo, dhabol azab óibo. Keéngorí? Endilla hotá ín fúni baade yó tuñí keéngorí zoutuk loiyó? Ín fúni baade keéngorí nicá háiyo? Ín loi baade keéngorí beimani goijjó? Ín fúni baade keéngorí tuñí ene endilla ki goijjó? Zena goijjó? Accá, Kurane Pakor kessú hissá manon, kessú hissá no manon, yíanor bútore Allah Kuranor mazé hoiyé, "Wala taqrabuz zina." Zenar dháke edde no zaito hoiyé, gorár hotá bad do. Tóile bekkún manilam, zena gán no manilam. Toi tuñí kessú Kuranor hissá mainno, kessúre bad dila diya, kessúr sáte kufíri goilla diya. Buijjó né báiyain ókkol? Endilla cúddor báca no buzíle ar nái. Endilla cúdoron báca, endilla norom báca, miçá báca íba no buzíle ar nái. Kessú manon, kessú no manon, Allar hókum ínore hoóde, ane kessú sáte iman anon, Allah Kuranot hoódde, ar kessú sáte kufíri goron. E yían hoiyé diya. Buzí faijjó né báiyain ókkol? Héntu óile, aññí edde one aziyar bidiyó íba zibá lot faiyí, dilor sáte, muhábbotor nozore, Allar Kuran, Nobi alaihissalatu wassalamor sóiyi hádisore mainnum buli hoi, zará ekín wada goijjó, ekín wada goijjó, ítara uggúa like ar subscribe goríyore, was beri fedinor mazé añárar fúañti juwane táki faribá. Incáallah, biiznillah, onorár muúntu endilla endilla bidiyó ainnúm, ziín tuñí yar age honódin lot no fo. Allah zodi toufik dile, ar etukkún foijjonto bidiyó saiyó dile tuáñr uggúa tehe dilor sáte cúkuriya. Hácoror bazaror mazé tuáñr yíanor bodolat mazé Allah tuáñre bála bodola diyóre jonnot fáisala gorouk. Amin ya rabbal alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.